martangiang mahita. Dami ni di batana sumurong siyan sa luhu na roka. Ima na mga ramoti ati-ati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tu hatay. Amen. Hata ni di batari hita. Ima na tarsurat di 5 Musa bidu 15 ayat 12 rodi ayat 10 songono mahatani di bata. Tung sura mengadup di hodongammu sahalak hebir bawa manang parupuan ikon 6 taon liling na iba na mangula di ho. Tole papitu toton iko paluamu buti ibana siyan labungmu. Jalatung sura di paluaho ibana buti siyan labungmu. Dan jadi rumar buti ibana paluamu. Iko buas pangalihommu tu ibana siyan biru-birum. Doho siyan pardegiamu, doho siyan pangilangamu anggur. Siyan luhut na pinasupasuhon ni Jahuba de batam tuho lehonom ibana. Iko paingotingotommu hatubad donakko na julu di tanah Misir. Gabi ditubus Jahuba de batampo alani dobayan na hutonako tuho hataon sadarion. Ala itong sura dohonon nama dokong dang dipangido rohaku naing malua aku ruar selabungmu ala holong rohana midaho dohot mida isini jabum ay sonang rohana di labungna iko buatomu masada sigiri jala turommu pinggolna di labung pitu. Jadi hatobamu maibana rodi saling lilingna. Tu hatobamu parapua pelasonido bahinomu. Unang pola dok roham ala paluamu ibana buti siyan labungmu. Ay silopit siya gaji ni halak. Sipangan gaji pinanglahon na o 6 taon lilingna. Jadi pasu-pasu ni Jahuba de batamaho di saluhut na niulam. Ima saana. Di hamuna donga saha porsyaon. Tapuji made bata siahala tanggal 17 Agustus 2020. Sada pesta na balga di tonga-tonga ni bangsota ima pesta. Hari ulang tahun proklamasi Republik Indonesia na pa-75. Dakka bilang kita pasu-pasu ni di bata tu bangsota. Na mangalihok kemerdekaan manang haluaon. Haruar malua siya tangan ni penjajah. Alay saluhunay dang buhay terlepas yan akagugo manang perjuangan. Bahkan agwa kosa ima akka pahlawan na memperjuangkan na merebut kemerdekaan asa buhay negara taong malua. Alani manian sudi rakyat ni bangsa tomar nidam habur juon manang perjuangan ni pahlawan ito nga tongan ni bangsa taon natotong somar naluja mangulakon dohot berjuang asa generasi ni bangsa ta marnidai saluhu na marhiti akapabenan nauli dalan mangisi perjuangan nasida. Jalatay dadu ng songoni pahlawan na sinakatoko-toko agama ng songoni ng pahlawan nasional.
tahamulatehod di songon warga negara Republik Indonesia hita. Nampe masalomos doroha mabigi akka pangalaho. Nagurang na hindi partikyanon, nalupa di sejarah, nalupa ima di akka perjuangan. Bahkan gudang ng pihak-pihak naso makalomohon toleransi, naso makalomohon kebebasan beragama. Gudang akarus ni huria na maol pajong jokon bagas joro, maol nang marsaor ala berbeda agama. Odo sada taida tantangan dihita noaing akasito Kristus. Hidup bain na kotaida ma asa tahangulukon ngulu na merdeka. Merdeka tudonga jolma nasa ugamo nang naso sa ugamo. Do markite roha naguk hadameon. Jala di sima sikapta songon sito Kristus. Asa merdeka dang dusbe tu pangalaho na holan mamikiri tu diri na sendiri. Dia mo kadungan masay menarik do turputa di pala ditikyom ima sian 5 Musa 15 ayat 10:21 ayat 10:2. Dipatakas debatado tu bangsa Israel. Marhide tangan ni debatado di palua jalabui merdeka jalabui na sida haruar siatano Mesir. Asa diingot na sida sejarai na sida pe heado gabi hatuban di Mesir. Asa unang lupa kacang akan kulitnya. Lapatan ni ala di bawah debatado na sida gabe jolma na malua manang jolma na merdeka. Ansa unang adong be jolmai memperbudak dongan na jolma. Ala na sida pe didokdo hamu pe na jolo hatobad do di Mesir. Ala ni molo adong pe setonga-tonga na sida gabe hatuan. Ala niya ka faktor ekonomi. Ala niya ka faktor ni hapuguson do akana asing do piboy mabayag gabi hatuan. Dang boy diperlakukan na sida gabi songo budak. Alay justru ikolehono do haluaon. Unang adong be dikasari. Unang adong be nang songoni na so de leon gajina. Bahkan dipotong gajinya manang di bawah standar. Marhiteo di pengut turpu todo songon sada aturan di leo debatama aturan ne baru tunasida asa patar habal gaon ni kolong ni debatat tutonga-tonga ni bangsoi debatape nama parar nasida di padua. Asa gabi songo bangso na memerdekakan. Alay dewa kadong asaha porsyang molotasi gati di bukuta na badiaon. Diajar khudu iya parhatobanon manang perbudakani akibat kejatuhan manusia dalam dosa dan telah ada di dunia sejak saat itu. Lapatanna parhatobano dinajulu ima gabe cara dalan mangulu daripada dibunuh manang alana kala manang alani hapuguson manang alana hona buang manang alana somarama na somarina gudang faktor-faktorna alay di bagasan turpukomman. Adong masada aturan na naing dohonon na termasuk ma tuhalak Israel sendiri. Ia aturani na berlaku saat tutikyo didok may ima aturan.
budak bagi orang Yahudi harus dibebaskan setelah 6 tahun. Dan tahun ke-7 akan dibebaskan, disebutlah itu menjadi tahun Yobel. Lapatanna di hukum halak Yahudi, hukum Ibrani, budak akibat hutang harus dibebaskan sesudah 6 tahun. Idona taida di 2 Musa 21 ayat 2, songoni nang nataida di 5 Musa di 30 tahun. Nomor 8 tadi asa idahutna sada aturan na wajib diulakon nasida nang siulakon ia dilakon nasida ima paluakon akahatuban di tao papituhon dohot mangalehon arta jala ikon buas mangalehon tunasida doho alasan base ko buas lian nasida jala iko paluaon na parjolo ala bangsa Israel na jolo di Mesir dipaksa debatado Raja Parao mangaleon arta tu nasida si buanon nasida mulak tu bangsa Israel asa marhiteido songon bokal ni bangsa Israel nang songoni asa gabi songon si ingoton nasida jala dilehon Raja Parao doing bekal mereka juga dan juga bekal untuk perjalanan nang songoni bekal nusahat di Jerusalem. Na padua kon nanay dokonon na buasa ikut dibekali ima alasan na saya tadok memanusiakan manusia. Asa adong ima dinasida modal membuka usaha. Asa nang lalak betorus holak katuban. Alay leonom ma ima songon bohalna mabuka usaha apapun itu asa nang gabi holan hatuba be torusna. Jalan na patulukon ubay na didok songoni ala debatado na makaholongi nasida. Malua sian parhato banoni asa holongi dang jadi mabain adong dongan se gabi budak dang boy benon gabi hatoba satorosna ala pasu-pasu dihita jala ido holong ni debata gabe na paluakon di tao papituhon asa songoni nang di tao papituhon membebaskan para budak-budak. Atau dia bakal nga sa porsyon di tema ni minggut na masay menarik do paingoto kita nama do malua sian parhatobanon imana sa juk tadok Exodus. Allah menepati janjinya membawa umatnya keluar dari perhambaan. Allah membuka daida dodisi ima sian tano parhato banuni nagudang tantangan membuka jalan bagi mereka, membuka bahkan laut. Exodus haruar manasida sian Mesir jala na balga na taida ima bahwa Allah membuka laut untuk memampukan umatnya luput dari tentara Mesir. Asahatan ini batatu hita sadarion paingotok kita doi songoni nang napinasa ni si Musa tu bangsa. Hita nang nitubus ni debata sian parhatobanon na adong di portibion. Asa di kodohonon na do audo debata na paluwahok kamu. Siya tangan ni Mesir na mangaleko tuamu ima tano pasu-pasu tano nagok sitwa ni luba doho susu. Na pinadato ni debatan asa disima idota nang ditubus jala asa sa na sida tutano nagok pasu-pasi. So nataida di 2 Musa bidutolu ayat 8 nang 5 Musa bidualo ayat 7 1 ayat 10 tusido diarahkan bangsoi
ima gabi sejahtera dang hatu babbe. Habo kadong sa porsyaon masay menarik do tema ni minggu taon tu hita dia terlumobi ma di bulan Agustuson. Ado lapatan ni maksud ima merdeka dari perbudakan. Ado maksud malua sian parhatubanon. Nanaing dokonon diturbuko tu hitam na parjolo taida ma sian padan na parong. Di padan na baru na pasaton na tu hitam bahwa konsep haluan manang kemerdekaan na taida di padan na baru haluan na tajano ima marhite hamatean ni Tuhata Yesus Kristus di hau pinarsilang. Jala omma natadok hamatean ni Tuhan Yesus na paluahon konsep kemerdekaan, pembebasan, kita diperbudak dari dosa telah menerima pembebasan manang haluan memerdekakan. Asa hamatean ni Tuhan Yesus di hau pinarsilang paluah kita di sa sibolis. Asa buy tadai dia may holong ni rohani di batan. Ala nunga madabu hita jala nunga terjaja sa sitong na hita di bagasan dosaing. Alay nuaing dibuka jala dimpalua de batama hita sian roha manang hisap-hisap ni portibion ng sian sibodis. Halak na porsia nunga malua jala nunga merdeka sian kedagingan manang hagiot-tagiot. Taingok madosa-dosa dan na mga rate ngudu di colmay di bagasan portibion. Olam mardusa jolmay taida do akka pelanggaran na masa di jolma na parjului gabi horan hagyo na nama mabuan na sida hidupan na gabi jokma madabu tu ke hancuran. Alay tekas do taida di padan ne baru terlumobi madidok si Paulus bahwa dosa telah memancangkan tonggak kekuasaan melalui pelanggaran Adam dan Hawa. Idorana taida di sada Musa bidutulu ayat 1:24. Songoni mulu tabat dikot dari si Paulus di Roma 5 ayat 12 1 ayat 21. Alin dia bakadong sa porsyaon masay mana do si Paulus na tayo son di sepola do piga-piga hari di do ibana taringo tu natur ni dosai nasay mangikat nasay mangarat te jolmay imasay di kuari hamartia dalam bahasa Yunani. Lambatan na di si ima songon na di Roma 4 ayat 7 do Roma 10 ayat. Artina martiai imanak ngani meninggalkan jalan yang benar. Alani dosai amartiai nak ngani gabe jokma imana menguasai nguluta meleset dari sasaran. Taida madi hamu dah karongan di partikianon. Nasay gudang halak tertabat tu hisap-hisap tu hamartia nak ngani. Tu hagiot-tagiot ni dosaing na sa itotong do petaida di partikiano ditambat no ay kita tu hagioti ima tuaka kecanduan narkoba, miras, judi, sibuyon, hamalason. Do akan asing do penagudang memperbudak kita marhiti akka hagiot-tagiot. Bahkan na para dia makadong asaha porsyaon. Jalani kemajuan ni zaman di partikian waingon taida do waing jolmay nang gudang diperbudak ilmu pengetahuan dan teknologi. Taida masih secara khusus waing di teknologi handphone gadget na tayo di partikion
Na dipertikan waengon na tidak halak na diperbudak di bagasan keluarga pribadi. Na so adong berkomunikasi yang baik. Na so adong bercerita tentang kehidupan. Na sibuk masing-masing maniok handphone sendiri-sendiri. Bakal lokok 24 jam di tangan nai tanpa memperdulikan temannya, tanpa memperdulikan orang tuanya, tanpa memperdulikan gurunya, bahkan waengo tidak gabe makorhon tu egoisme. Nunga gura kala na dijajah ni teknologi. Gabe bahkan no para sahik ni jolma di COVID-10 siau tidak menghalalkan segala cara untuk manuhor kuota ni handphone na. Gabi manuang na taida dia makadongan na pola sampai madamu tu perbudakan ni dosa nuan di partikeno ima nama nabat ngulutta namang yu dia makadongan saha porsiaun ala na porsia dimerdekakan siap patik manang hukum Taurat. Paulus saya somaldo madok tu hita naung pinaluan ni Kristus dang alani namangulahu patik. Alaik alani hapor siaudo sililuni di batadui. Asa tuntak kasay somal ni padok niya mata Martin Luther Pancasolai. Asa patiki dadabi ina mangaluk kaluaw kita. Dadabi patiki manang hukumina be kita malua. Alay si paroro doi patiki. Hadang doi sormina doi tu hitam. Sata boto na salah hita mangulakon na melanggar akapatik ni debata. Alani masay patardo di hatao si Paulus songon na di Galatia tulu ayat 20. Ia halak na porsia di bagasan Jesus Kristus nung ngabe malua ibana. Alani patik asadada pangabak roh Tuhan luan di Tuhan Yesus. Alay patiki pa ingotok kita ni mardana asa jamot, asa totong pulik kita majalo haluaon naun di bagasan Jesus Kristus. Alani dia makadonga saha porsiaon. Nuaing saha mahita. Lahu maruji-ruji. Taringot tungoluta malua siap parhatobanan. Naung halak merdeka dari perbudakan. Tarlumo bima di bulan Agustuson neng raya honotam. Ima hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-75. Dia makadonga saha porsiaon songon bagian nasotar sirang sian NKRI sude mahita ruas ni HKBP sude mahita ruas ni Huria maka langsung do maka mulate kutu di batan siala pasu-pasuna nama buah kaluaon manang namalyo kemerdekaan tu bangsa taon 55 tahun nasalpu margite akka perjuangan pahlawan-pahlawan kita tung seleo-leo ni di batan do haluaon itu bangsa taon asa tapar hase yang mamarkite partisipasi doho panupakyota tahalasodo nang partisipasi na karus ni Huria di ngulu na bernegara doho na berbangsa di Indonesia sang-songoni mana jojo di turpukoto ita asa sudita parsidoho di pembangunan ni bangsa tom asa di boto habal gaon do asinirohan ni debata marhite-hite ngolu dohot parangeta manunggu di rohata do pesta kemerdekaan ni bangsota mamereng peran dohot parsidohota di semangat kolektivitas ni bangsota Indonesia jala asa bui hita songon akkana porsia gabe sira do gabe panodang di tanah om ima hala na merdeka atong dohonok kuma hala na merdeka ima boima gabe sira dot gabe panodang merdeka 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 amin martangyang mahita ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung
Mauliate mali Tuhan, dihatam nang mga liod di hami, bokal ni partodyon nami do ngual ni parnguluan nami. Tutuali Tuhan nung nga maluabi hami siyan parhato banon ni sibolis, parhato banon ni dusa nung nga maluabi hami Tuhan siya nakahagyot-tagyot nung nga halak ng merdeka hami di Jesus Kristus. Jesus itu Tuhan na memerdeka kami. Jesus itu Tuhan na paluaw kami. Siya ratte ni sibolis do, siya ratte ni portibyon nung nga halak ng pinalua kami. Atong na ipatrunay mahalak na malua kami. Siya pangalaho de siya parangin do pabenan. Asa unang miolo kami maparhatobaton akadongan nami. Unang arabi pangalaho na memperbudak dongan nami. Alay pangalaho na say mabukaluaon do kemerdekaan. So ngoni matuhan naing dihalasok kami do pesta nabalga di bangso namion di tanggal 17 Agustus 2020 ima naong 75 tahun bangso namion majalo haluaon majalo kemerdekaan marhite perjuangan ni akka pahlawan nami baik pahlawan agama maupun pahlawan nasional. Asa totong mahami rap mengisi marhite ima boy hami Tuhan diakka parangi do pabenan marhite memperjuangkan akan nauli akan nadinggan itong atongan ni bangso namion. Atong Tuhan urasi hami jala lehonomu Tuhan di hami habisuhon jala patao ma bangso nami Tuhan akka pamarita nami mamikirhon akan naduminggan rap pami Tuhan memperjuangkan mengisi kemerdekaan asa waktu si hami Tuhan hinabalga ni kemerdekaan na nilemu tu bangso namion. Mauliate matuhan dihon. Amen.